Islam uroe nyoe ka kon lé. Nyoe peureuséh uroe nyoe. Islam karab saban lagée jameun Nabi dakwah. Watée Nabi geudakwah teuntang Islam jameun, beudôh ureuëng ramé-ramé jak teunak Nabi. Watée Nabi geupeugah teuntang Islam, beudôh ureuëng ramé-ramé jak lawan Islam. Uroe nyoe ka trok, Teungku. Beda ngon maté, Teungku. Maté sesuatu yang menakutkan dan itu pasti akan terjadi dalam kehidupan kita. Maka oleh karena nyan, peue oleh karena nyan tanyoe beutatem pahami. Watée Allah Taala geutham nyoe bék, mabök bék, judi bék, dikarenakan kedua-duanya dikelola oleh syaitan. Kenapa orang mau yang haram, yang dilarang nyan galak? Lé ureuëng inong galak buka aurat, lé para muda-mudi galak kepada kebebasan. Di antara yang bekerja, yang sesuai, yang sepakat dengan nafsu syaitan adalah kafir. Karena hai mak meutuwah, ureuëng agam hebat-hebat uroe nyoe rata-rata geudidik lé ureuëng inong nyang ureuëng inong nyoe jeuet geudidik karena ureuëng inong nyan geujaga lé ureuëng agam nyang kuat. Kuatnya ureuëng inong karena geupeukuat lé ureuëng agam. Tegarnya kaum perempuan karena dia pernah punya ayah yang ayah itu sangat menjaga dia, jangan sampai dia menjadi lemah. Geutanyoe saling terikat. Ingieng lé kafé direuloh ureuëng inong uroe nyoe. Ureuëng inong aneuëk dara beureuloh. Lé ureuëng inong nyang ka na lakoe pih direuloh. Ngon peue direuloh? Ngon media. Meulimpah jai paké ureuëng nanggroe HP. Kasus perceraian di mana-mana, dipeureuloh ureuëng agam. Igat nyan pih bék lé geuteumiké keu keuluwarga. Nyang aneuëk muda-muda inong agam ditawarkan kebebasan, keindahan yang bermacam-macam. Maka uroe nyoe lahé laju-laju buet nyang nan lalée. Memang ganjé terjadi. Pakon keganjilan ini bisa terjadi? Karena kita telah menganggap agama ini tidak lagi murni. Islam uroe nyoe ka kon lé. Nyoe peureuséh uroe nyoe. Islam karab saban lagée jameun Nabi dakwah. Watée Nabi geudakwah teuntang Islam jameun, beudôh ureuëng ramé-ramé jak teunak Nabi. Watée Nabi geupeugah teuntang Islam, beudôh ureuëng ramé-ramé jak lawan Islam. Uroe nyoe ka trok, Teungku. Orang memprotes tentang kebenaran Islam. Kalau Islam sudah tidak lagi aman dalam hidupmu, terus engkau mau mencari keamanan di mana lagi? Padahal Islam sumber ketenangan, Islam sumber kebahagiaan, Islam pondasi kehidupan geutanyoe ureuëng yang ingin mencarikan kebahagiaan dalam dunia. Ad-dinu asasun, pondasi kehidupan adalah Islam. Tanpa Islam, tak ada kehidupan. Tanpa Islam, tak akan pernah ada kemenangan. Kafé juga iteupeue teungku watée nyoe. Watée Nabi geudakwah jameun, Nabi nyang brat that geupeuseulamat ureuëng inong. Pakon gét that geujaga ureuëng inong? Karena ureuëng inong nyoe al-mar'atu madrasatul ula lil aulad. Kaum perempuan adalah orang pertama yang akan mendidik anak manusia yang hadir ke dunia. Nyoe rata-rata adik nyang dong-dong dua droe nyoe. Nyoe reuloh ngon hana reuloh jih bak mai. Teupeue aneuk-aneuk nyang kupiké. Tabah hana kuturi pih. Ma pakon meudaleh keu mak, ya biya? Man lôn tok. Ma yah hai hana rôh. Yah hai, tergantung kiban geupeutimang droe. Rôh yah kon keu aneuk. Yah lakoe berurusan dengan istri. Karena bak kamoe ureuëng agam, i kamoe han sép keukuatan untuk meupeutimang aneuk miet. Hana kamoe droe, hana geubri iéleumé lé Allah Taala brat-brat that. Nyang halôh geubri iéleumé peurasaan lé Allah bak ureuëng inong. Nyang ka jeuet mak-mak nyoe, meunyoe ureuëng inong salah geumeu'en peurasaan, korban aneuk miet. Kaum perempuan adalah pendidikan pertama bagi aneuk nyang ban trok. Memang, nyang kandong ureuëng inong, nyang peulahé ureuëng inong, tapi nyang peudeungoe Tuhan phon bak aneuk, ureuëng agam ku. Aneuk miet bak lahé lam donya, nyang azan bak punyueng tho, nyan kon mai, yah hai. Makanya, uroe nyoe, ikalon lé kafé-kafé uroe nyoe diserang kaum muda yang perempuan mereka lebih dominan, yang agam-agam dipeulalée dengan permainan, yang agam, yang inong-inong dipermainkan dengan bermacam-macam hiburan. Hiburan-hiburan yang menyenangkan. Karena dalam sejarah, teungku kan, Yang didik Imam Syafi'i menjadi orang hebat adalah mak. Imam Syafi'i, yang didik Imam Syafi'i sampai Imam Syafi'i nyoe uroe nyoe diketahui oleh dunia dan dia itu tenar di mana-mana karena pikiran gobnyan, karena ilmu yang diberikan oleh Allah. Kenapa Imam Syafi'i begitu indah dalam pandangan manusia? Nyoe bagi di luwa musoh Islam, bagi ureuëng Islam yang ahli sunnah wal jamaah sangat mencintai Imam Syafi'i. Semuanya kepingin menjadikan dirinya ataupun mencita-citakan aneuk gobnyan beulagée Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ku hana geumaén-maén mak geuh baroe jih bak geujaga gobnyan. Trok bak tingkat makanan meunyo hana geujamin lé mak geuh haleue han geutuwöng, han geupuwoe keu aneuk. Ayah Imam Syafi'i ka awai meuninggai. Yang menjadikan Imam Syafi'i itu hebat kenapa? Karena punya orang perempuan yang kuat. Imam Ghazali aneuk yatim. Ha? Imam Ghazali nyan aneuk yatim. Óh lheueh nyan Imam Tirmidzi nyan aneuk yatim. Ahmad bin Hambal aneuk yatim. Soe tukang didik? Ureuëng inong. Jareueng nunggu aneuk mutui hebat. Teukeudi na aneuk miet lam donya nyoe awai meuninggai mai. Nyan biasa aneuk nyan siteungoh meuninggai.